Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Falam FM Community Media ihsin nan zaten nan kutnem kan lo kai sal. Tuni ih kan sim dingmi thu cu pasal na neih hlanah na ruat hmaisa tengteng a ṭulmi thil pawl timi a si ding. A pakhatnak, mi piangthar felfai Pathian fate taktak a si maw? Mi piangthar a si lo ahcun na nei lo kha a ṭha bik ding. Zo vek milian le hmelṭha patuak a si hmanah Pathian zumtu, Pathian ṭihzahtu a si lo ahcun na hrangah a ṭha lo ding. A pahnihnak, zumnak lamah i kaihruai theitu ding a si pei maw? Zumnak lam ih pacang ṭha thlarau mi na neih ahcun ziangtik hmanah na si aw dah lo ding. A pathumnak, in duhdawt taktaktu a si ko maw? Nangmah a lo duhdawt taktak lotu, nangmah a lo duh hrimhrim lotu, nangmah lam lawng ih na uar men a si ahcun nan innsang cu malte a tlasam deuh ding. A palinak, amah thawn nei aw bang ta sehla nu le pa nih in lungkimpi maw? Mah pahnih duhdawtnak hi a thupi ve ko nain nu le pa sungkhat unau ih lungkimpimi na neih thei a si ahcun duhdawttu le duhdawttu na nei tam sinsin ding. A pangatnak, innsang pa dinhmun dingah rinsantlak taktak a si maw? Hrekkhat mipa cu innsang pa dingah rinsantlak lo, fala an uar men ih lo le kum upa zo an si ruangah nupi an run nei men. Cuvek rinsan ngaingai tlak lo le mai ke par ih ding thei lo na nei pang a si le sungkua lakah harsatnak phuatkhat a um thei. A paruknak, nupi fate in cawm thei taktak pei maw? Nupi fate in cawm thei taktak pei maw? Nufa cawm thei lo, hnaṭuan fumfe nei lo, khualak ih vak reromi a si ahcun nan neih awk hnuah nangmah in hna na ṭuan a ṭul sawn pang ding. Pasarihnak, tarkun tiangin in cawm, in fingkhawi duhtu a si pei maw? Ziang ruangah a lo nei duh timi na theifiang a ṭul. Nupi ding ih a lo neihnak san kha sumpai lo le mawinak men fang ruangah si loin duhdawtnak diktak ruangah a si cun na tarkun tiang a lo pawm thei zel ding. Pariatnak, mi thawi hmang le kut le ke mi thlak hmang a si pang maw? A suahpi sungkhat unau lak le venghnen rualpi lakah mi tawh hmang le mi kut thlak hmang minung a si ahcun nan neih awk tikah nan buai ding ih cumi tikah a lo thawi lo ding timi hi rel a thei lo. Kuanak, rittheihsi, zu le hmawm le ei hmang a si pang maw? Kuanak, rittheihsi, zuk le hmawm, zu le sa, in le ei hmang a si pang maw? A hlanah zuk le hmawm tivek ra tuah hman ningla, atu ah a hmawm nawn lo le cu a ṭha ko. Sikhalsehla, atu nan duhdawt awk lai ah zuk le hmawm a hmawm nawn lo ding. Asinain nan neih awk hnu ih nan do awk caan ah, nan buai caan ah khami ah riahsiat le thinheng in zuk le hmawm in ding hi a thamsal lo ding timi hi rel a theih lomi thil pakhat a si. Pahranak, in hringtu ka nu le pa le ka suahpi unau pawl teh in duhsak theitu a si maw? Nangmah cu thih zik khawp in a lo duh hmanah na nu le pa siseh, sungkhat unau a lo duhdawtpi lo ahcun a lo duhdawt taktak lo tinak a si. 11nak, Pathian hnaṭuan a si dengdeng lo hmanah a ti thei tawk in kawhhran hnaṭuan le mission hnaṭuannak ah pumpe awtu a si maw? Na pasal cu leitlun hnaṭuannak ah ziangtluk ih dinhmun sang a si hmanah Pathian hnaṭuan ih a tel ve peih lotu a si ahcun nun man nei lo Khristian a si tinak ah a cang. Netbik ih sut awk dingmi cu Kei in teh damsung ka pasal dingah ka duhdawt thei taktak pei maw timi hi nanmah le nanmah sut awk dingin ka lo duh. Pasal neih hi hmeh le tihang tep vekin malte sung vun tep ta king timi a theihmi a si lo. Hnipuan bangin ka tawk nawn lo ti ih midang va ṭhen khal a theih lo ih hleiah mai rannung zuatmi bangin vuak khal a theih lo. Curuangah na damsung ih na duhdawt thei lo dingmi cu na neih lo kha a ṭha sawn. Neih awknak cu damsung hrang a si ruangah a si. A tawk ihsin a cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi. Nidang khal video dangdang a um lai ding ruangah Falam FCM hi like le follow in in rak bawm dingin kan lo sawm.